Таатта баайаҕатыгар былырыын быйыл хас да тутуу олоххо киирдэ. Олортон биирдэстэрэ үтүө дьыала хамсааһын сүнньүнэн тутуллубут культурнай спортивнай киин буолар. Саҥа сылаас киэҥ-куоҥ сири дьон-сэргэ тоҕуоруһар, спорду, культураны сайыннарар, саҥа саҕахтары саҕар үтүө киин буолуоҕа диэн олохтоохтор эрэнэллэр. Бүгүн культурнай-спортивнай киин кырачаан оҕолорунан толору. Бу курдук нэдиэлэ бары күнэ спордунан дьарыктанарга, ону сэргэ культурнай тэрээһиннэргэ анаан аттарыллан турар. Холобур, үс күн кыыс аймах фитнес дьарыгар түмсэр, киэһэтин ыччат мээчик оонньуур, тренажернай хоско остуол тенниһигэр эмиэ дьарыктанааччы үгүс. Эдэр ыччат сылдьар элбээтэ, тоҕо этэр условия барыта баар. Благоустроеннай, душ постоянно үлэлии турар. Ордук мээчик, футбол, волейбол эдэр ыччат көхтөөхтүк кыттар. Комплекснай спартакиадаҕа төһө кыалларынан бара сатыыбыт. Пока-ттан үчүгэй барын уопсай түмүк үчүгэй. Спортивнай киин иһинэн хапсаҕайга уонна мас тардыһыытыгар улуустааҕы оҕо спорт оскуолатыттан тренердэр үлэлииллэр. Баайаҕа уруккуттан мас тардыһыы сайдыбыт түөлбэтинэн биллэр. Аны быйыл хапсаҕайга республика күрэхтэһиитигэр үс чемпионнананнар өрөгөйдөрө үрдүү сылдьар. Спорт бу көрүҥэр кырачаан оҕолор сыстан эрэллэрэ кэрэхсэбиллээх. Хапсаҕайга приемная мельница, атахха киирээһин, хатыйдааһын уонна туох погибтааһын. Киирэҕин оҕону мин хатыйдахха маннык маннык хатыйдахха или маннык кэнниттэн хатыйдахха мельница диэн маннык киирэҕин ылаҕын табаҕын кытта аны маннык биһи Аны тобуктаан хайыыбыт. Тобуктаабакка хайыахха наада. Хапсаҕай ити здоровьеҕа диэн үчүгэй. Онон туһанан гын элбэҕи билэҕиниин. Саҥа сылы көрсө үлэҕэ киирбит комплекска культура, спорт тэрилтэлэрин сэргэ нэһилиэк дьаһалтата, модельнай библиотека бааллар. Кэккэлэһэ этнокультурнай киин турар. Онон биир сүбэнэн үлэлииргэ бары условия тэриллибит. Вера Матвеева, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.